Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz yazêrız bir ayırı formatta. Hem dä yazêrız onu Beşalma küüyündä, neredä geçti bir meraklı olay, angısını kurdu hem dä geçirdi Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatı, angısının başında durêr Vasiliy Romanoviç Arnaut. Zaman hayır olsun, Vasiliy Romanoviç, hem dä çok saa olun, ani teklif ettiniz büün bizi burayı da biz halizdän kendimiz gördük, nesoy toplantıyı siz geçirdiniz Beşalma küüyündä, neredä dört komanda yarıştılar. Bu Beşalmadan, Komrattan, Ferapontivkadan hem dä Kongazdan. Bölä uurda toplantı geçer ilk sıra. Sölesiniz, kimin fikirinä geldi geçirmää deyni bu uurda toplantıyı maasuz Beşalma küüyündä? Bän isteerim sölemää, ani biz, şundan sora tezä olacek 15 yıl nicä kuruldu bizim aksakal soveti. Ama bölä мероприятие biz bir kerä yapmadık. Bizdä, bizim ustavda, nicä закон парламента Республики Молдова о некоммерческих организациях, biz lääzım olalım yardımcı ihtär insannara, bu pensionerlerä. Ama biz buluşurduk herbir küüdä, ihtär insannarla çok konuştuk, çok lafettik, çok yardımcı olduk bir erdä primarlarlan. Da biraz söleerlär, ani te sovet старейшин lääzım yapsın bunu, yapsın onu. Ama isteerim sölemää, ani biz yok nicä yapalım politika tarafına, bizim işimiz diil politikada. Da çünkü bu yıl 1 октября oldu международный праздник, Международный день пожилых людей. Oldu pek gözäl hepsi küülerdä. Var nicä söleyim, ani ne mutlu canına bizim bu primarlara, çouna saa olsunnar, ani unutmêêrlar ihtär insannara da yaptılar bu yortuları nicä bir düün. Bizim insan, biz şindi büün beşinci, altıncı güncä geçti. Yarısından zeedä bän şansora bilerim, nesoy problem, nicä geçirildi bu yortular küülerdä. Ama biz onnara yazdıydık da, ani onuna da bizä versinnär informaţiya, deyni biz görelim, nicä küülerdä primarlar, bizim aksakallar toplandılar, yaptılar bu yortuyu. Ama bana Anna Dmitrievna Novak, çünkü 50 yıl çalıştı народное образованиеda, bu işleri o pek biler, nicä küülerdä yapılêr. Da geldi, bir sıra geldi, Vasiliy Romanoviç, bilersin, biz lääzım toplanalım da biraz konuşalım, biraz türkü çalalım, biraz annadalım, stihi orada buluşturalım insannan. Bän düşündüm, no benim var ona pek umudum, zerä o, nicä demää, грамотный, мудрый человек и большим опытом. Da düşündük, neredä yapmaa, o sölärdi, ani kırda yapalım, ama kırda bizdä uymadı, çünkü lager kolhozun, küüyün Kongazda diil hazır. Da sora diişildik burayı Beşalmaya, neredä bulunêrız büün, restoranda. Da annaştık ölä, ani ha ileri Komratskiy rayondan bulalım dört küüyü, olsun dört komanda. İslää olursaydı, yapacez onu Çadırunskiy rayonda, sora Vulkaneskiy rayonda. Da biz büün bulunêrız te Beşalmada, restoranda. Şindän sora, nicä siz gördünüz, ani biz 2 saat komandalar Komrat, Kongaz, Beşalma hem dä Ferapontivka. Hepsi 10-15 kişiyädän, ani gösterdilär, nesoy türkü çaldılar, taa naşı gördünüz hepsini. Bän söleyecäm sana, ani söledim dä hepsi insana, ani biz açan gelärkän burayı düşünürdük, ani çok kaybederiz, günü kaybederiz, ama biz çok kazandık. Biz gördük, göz-gözä hep biri-birimizi taa yakın tanıştık. Hem ölä çok gördük eni işlär, gözäl işlär. Bän görerim, ani bunnar nicä profesionallar. No bir taraftan da var, ani onnarda yaşlı insannar, küçükkän, gençkän onnar oynamışlar, türkü çalmışlar, başka işlerdä. Onun için büün onnar diil nicä genç hem nicä eni. Sansın onnar çoktan üürenmişlär dä gösterdilär bizä büün bu gözäl programayı. Saklamayacez, Vasiliy Romanoviç, ani herbir işi açan çekettirersin hem dä geçirersin, herbir insan dalgalanêr. Dalgalanêr, nasıl o geçecek. Siz bölä mi gördünüz, ani geçecek bölä mi uurda, nasıl büün mü oldu burada Beşalma küüyündä? Polina, bän bunu beklämärdim, ani bölä gözäl olacek. Hem dä bölä büük talant bizim insanda. Ani ölä şen onnar, gülä-gülä yaptılar bu programayı. Ama islää, ani biz bunu yaptık gözäl. Bän söledim, taa bir sıra yalvaracam sana da, bizim programayı görsün bütün Gagauziya, bütün Moldova. Zerä çok ihtär insannar bizä aalaşêr, küseerlär. Neçin biz onnarı saymêêrız, neçin biz onnara gelmeeriz. Te biz büün gösterdik bunu, gösterelim bizim devletä Moldovada, ani gagauzlarda te var bölä insannar toplanıp, türkü çalêrlar, toplanıp, stihi bu söleerlär. Taa başka kim oynadı, kim türkü çaldı. Bu pek gözäl bir programa oldu. Ani biz varınca üünelim, diil pak bizim Gagauziyada, ama bütün Moldovada da alsınnar bizdän örnek. Nesoy biz ihtär insannarlan toplandık, lafettik, annaştık, oynadık hem türkü çaldık. Büünkü toplantının, programanın kurucusu kim o? Bu programayı, nicä bän söledim, bunu hepsini, saa olsun Anna Dmitrievna, ani bu yaptı bu programayı. Nicä söledim ileri, şindi söleyim. Onda büük opıt. Opıt büük var. O biler hepsini. O sever onun seslisini, sever, ani yannış laf olmasın. Sanêrım, ani biz bunu büün çekettik, ama biz bunu yapacez ileri dooru da. Nicä söledim, Çadırda da, Vulkaneştä dä, deyni görsün hepsi, ihtär insannar, hepsi genç insannar. Siz gördünüz, ani bir genç uşak ne gözäl türkü çaldı. Saa olsun da, islää üürensin, sanêrım, ani 20-25 yıldan sora olacek büük artist. Hepsi komandalar gösterdilär kendi üüsek becermeklerini herbir nomerada. Siz hep ölä jürinin azasıydınız. Söleseniz, nasıl notaladınız büünkü komandaların, söleyecez, becermeklerini? Bän ne kadar annêêrım kendim, zerä bän dä küçükkän duhovıy orkestrada üürenirdim. Beşinci, altıncı, edinci klaslarda. Da çok da ne kadar gördüm. Bän söleyim, ani büün onnar hepsi bir. Biri-birindän taa gözäl, biri-birindän taa interesno. Onun için bän söledim, bu insana söleyim sizä dä. Ani burada победила дружба. Onun için bän yok nicä söleyim, ani Ferapontika pek islää, Kongaz pek islää, hepsi pek islää, hepsi gözäl. Canınnan geldilär burayı. Ama, nicä söleyim, çeketmesindä birazcık kıyışamardılar, utanırdılar. Biz bunu bilmeeriz, bunu, ne lääzım bizä televideniye, biz utanêrız. Bän söledim onnara, söleyim burada da, biz 70 yaşından yukarı insan, nesoy utanmak lääzım olsun? Bän dä düşünmedim, ani bölä gözäl olacek, ama hepsi gözäl gösterdilär kendi programalarını. Saa olsunnar onnar, ama saa olsun Anna Dmitrievna, zerä ondan hepsi bu çekiler. Yıldan, elbetki, nicä belli oldu, hem dä nicä büün gördük, yılkı toplantı pek üüsek uurda geçti. Kendim dä pek meraklandım, sansın barabar sizinnän bulunardım. O atmosferada, söleyecäm, ani yortulu atmosferada. Ama söleseniz, gelecää yıllara da savaşêrsınız hep mi bu işi ilerletmää? Biz, kaldı az vakıt, beki etiştirämeyecez bu yıl, ama biz bu işi brakmayacez, bu işi biz yapacez. Neçin? Zerä bän gördüm bu insandan da, bän kendimdän dä gördüm. Ani üzleri insanın, suratları diişildi. Oldular taa genç, taa şen. Zerä bölä türkülär, bölä laflar işitmää, görmää her gün yok nicä. Televizorda bir görersin, ama açan bir-birä görersin insanı taa islää, taa gözäl. Sanêrım, ani biz bunda durmayacez, hem dä biz gösterecez bunnarı. Neçin dä bän taa bir şey söleyim, bunu lääzım göstermää, bizim herbir küüdä görsün bizim insan. Ani var bölä bizdä bu aksakal soveti, ani düşüner ihtär insannarı, da savaşêr ölä, ani kimseyi brakmamaa bir-birä, ama olmaa onnara yardımcı, yanaşık olmaa. Bakmadan, ani Moldova devletindä, bu sırada Gagauziyada ekonomika düştü, siz hep kadar buldunuz vakıt hem dä kolaylık biraz toplamaa insannarı, şenlendirtmää onnarı, lafetmää, çünkü onnar duysunnar kendilerini barabar başka insannarlan. Bän sanêrım, bu sizin niyetiniz dä hem dä davanız da. Bän söleyecäm, ani biz pek harç koymadık. Bizä, ani saa olsun, administraţiya verdilär avtobus getirmää insanı. Ama ölä insan, kim 50 ley, kim 20 ley, kim yardım etti, koydu. Biz kendi paramızlan geldik burayı, deyni gösterelim, kimiz biz, hem ne için biz kurduk bizim bu Sovet stareyşin aksakalı soveti. Deyni naşı biz yapêrız, hem naşı biz lääzım yapalım, deyni olalım bu insanın yanında. Vasiliy Romanoviç, komandanın pay alannarını kim o ayırdı? Komandalar, biz Anna Dmitrievna ikimiz düşündük ölä, ani Kongaz büük küüyü, da yapacez orada, çünkü ölä lafettiydik. Beşalmayı, bän bilerim, Galina Pavlovna büün yok, o hastalandı, iki gün evdä, saa olsun. Hem dä Ferapontyevka Valentina Vasilyevna, bu büük aktivnıy insan, onnar çalêrlar copak Gagauziyada, Moldovada da. Hem dä Komrat, çünkü biz yaşêêrız bizim столица города Комрата, da Anna Trofimovna Bratunova. Nu, hepsi kayıl, düşünürdülär, nu, kayıl oldular da, onnar bir afta iki, zerä bu tez vakıttan oldu. Biz düşündük onu День международного дня birindä bunu yapmaa. Ama saydık, ani o günü yortu da yapmayalım bir şey, ama bir aftadan sora, te nicä büün 6-sında oktäbrinin, gelelim dä gösterelim insana, nicä becerer. Bän isteerim sölemää, ani te açan onnar çıktılar da türkü çaldılar. Siz bilersiniz, biri doktor, biri agronom, biri çalışmış bir saat kolhozda, öbürü prokuror işlemiş, yurist işlemiş. Bilersiniz, hepsi bu medik işlemiş. Herbiri 10-12 kişidän, bizdä herbir speţial, zanaatçı, zanaattan herbirindän var. Ani 30-40 yıl çalışmış iştä, büün dä te yardımcı olêr bizimnän bir erdä ihtär insannara göstermää te bu şenniklär. Сердце тебе хочется покоя, сердце, как хорошо на свете жить, сердце, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Нашей, как прежде, верны, а сердце, как прежде, горит от того, горит от того, что дружба превыше всего. А годы летят, наши годы, как птицы летят, и некогда нам оглянуться назад. И радости встреч, и горечь разлук мы всё испытали, товарищ и друг. Чом ты полюбила, чом ты полюбила чорнявого Иванка? Чом ты полюбила, чом ты полюбила чорнявого Иванка? Иванко ты, Иванко, сорочка-вышиванка. büük yaşta insannarın suratları sansın şılardılar, gözleri yalabardılar. Vardı nicä ölä düşünmää, ani insan 5-10 yıl attı geeri, getirdi aklına, ne geçirdi, getirdilär akıllarına te bu ii, söleyecez, vakıtları, açan, söleyecez, sovet zamanında üürenärdilär, nesoy vakıtları geçirärdilär. Bän esap aldım, Vasiliy Romanoviç, ani siz dä pek emoţional, söleyecäm, kendinizi kullandınız. Sizin dä gözleriniz yanardı, şafk edärdi. Söleseniz, sizi nesoy duygular o zaman kaplardılar, açan herbir komanda kendi nomeralarını çıkardı hem dä tanıtırardı? Bän çünkü sefte baktım onnarı, da bän onnarı ani tehliye ettim burayı, da onnar düşünür gelmää, gelmemää. Bän pek savaşırdım, ani onnar utanmasın, da olsun onnar da hepsi gözäl. A sora açan gördüm, ani onnar hazırlanmışlar sansın bir yıllan, bir yıldan zeedä, gördüm, onnar düşünmeerlär bir şey dä gözäl, bän mayıl oldum. Bän isteerim sölemää, ani bizim insan da, ihtär insan, hepsi kim bakacek GRT televideniye, görecek, korkmasınnar, ama açsınnar bana telefon, başka küülär dä, deyni, biz hep bölä yapalım. Bizdä şindän sora büündän var örnek. Biz gördük, şindän sora biz taa kolay yapacez bu мероприятиелär, nicä demää, büün. Sanêrım, ani biz taa çok yardımcı olacez bu tarafa bizim insana. Elbetki, ilk sıra, nicä taa ileri söledim, onu herzaman zor çeketmää, yapmaa herbir işi, ama belliydi büün, ani komandanın paylanları dalgalanardılar da. Çünkü vardı çok insan burada, vardı nicä, bän sanêrım, benim bakışıma görä, ani birazcık taa üüsek, taa pek lafetmää, ama insan dalgalanardı, bekim biraz da sıkılardı, ani diildilär kendi başlarına. Bän sanêrım, ani esaba alacınız bu işleri dä, ileri dä açan geçireceniz genä bölä üüsek uurda toplantıları, görecez başka resim, sanêrım, ani olacek başka atmosfera, taa da gözäl. Ne istärdiniz büün sölemää te bu insannara, angıları utanmadılar, korkmadılar da ilk sıra geldilär, gösterdilär kendi becermeklerini, komandaların paylanlarını? İsteerim onnara sölemää saa olsunnar, ani onnar geldilär da sölämedilär, ani istämeeriz, var başka işlerimiz. Bu bir, zerä bu kendi vakıdını kaybederlär, onnar braktılar. Bän söledim ileri dä şindi, onnar kaybettilär evdä vakıdı, ama kazandılar burada. Ama çok. Onun için bän onnara saalık, saa olsunnar, da olsun da örnek hepsi bizim insana. Da buluştukça başka küülerdä, nereyi giderlär, Komratçına, başka bu Vulkaneş, nereyi dä giderlär, sölesinnär, ani diil lääzım korkmaa, ama lääzım gelmää da yapmaa bölä gözäl da şenlendirmää bizim ihtär insannarı, zerä onnara bir-birä pek zor. Elbetki, hem dä utanmasınnar deyni. Pek gözäl, taa bir şey söleyecäm, ani meraklandım kendi büünkü toplantıda, neredä, taa bir şey söleyecäm, Komrat, Ferapontyevka, Beşalma hem dä Kongaz pay aldı. Hepsi üüsek uurda gösterdilär kendi becermeklerini. Halizdän gagauzlarda pek çalışkan insannar. Belli oldu büünkü dä toplantıda, ani yaşlı insannar taa var neyä üüretsinnär bizim gençlerä. Biz var taa nesoy örnekleri alalım sizdän. Polina, bunu baktıynan, var nicä düşünmää, ani diil pek o kadar zor hem prost bizdä. Bilersiniz, biz bileriz, ani kış geler, suuk, yok para, pensiya küçük. Ama bölä toplandık, ani gördük, biz unuttuk, ani kış gelecek, ani bizdä yok pensiya, yok para. Biz dirildik. Bizdä var şindi bir haves yaşamaa ileri dooru. Bu bizä o geldi bir kuvet nicä Allahtan. Onun için biz yaptık bunu pek islää, hem saa olsun hepsi, ani yardımcı oldu da geldilär da участвовать ettilär bizim bu programada. Yakışarsa da söleyäsiniz, kim o büün sponsor oldu bu toplantıda? Sponsor saa olsun, bu hozäyka bu restorandan, ani o bizi kabletti. Görersiniz, ne gözäl zallar da o yaptı, o yardımcı bizä oldu. Buna hem dä araba verdi bizä, bän söledim. Rayadministraţiya hem dä ispolkom bizä getirdilär Ferapontyevkadan, Komrattan, hem dä saa olsun Kongazdan. Saa olsun primar Kongazdan, ani verdi bu aparaturayı burayı, zerä bunsuz yok nicä yapmaa. Hem hepsi kim oldu yardımcı bizim insan. Vasiliy Romanoviç, yakışarsa da taa bir sıra var kolayınız sizin danışasınız Gagauziyanın yaşlı insannarına, çünkü bileriz, ani zor vakıtta yaşêêrız, ama en zor büünkü günnär o yaşlı insannara, ihtär insannara, maalesef onnara, kim o yalnızlar yaşêêr. Bän isteerim tanışmaa hepsinä, ihtär insannara, ani yaşêêrlar küülerdä. Kim görecek bizim bu programayı, da kim var kuvedi, Da unutmadı türkülär, taa gezer. Açsınnar telefon orada erindä, onnarın aksakal sovetlerinä. Sora geleceklär, bana söleyeceklär da biz öbür sıra açan buluşacez, biz bakacez bu insanı çaarmaa da bir erdä yapmaa bu programayı da hem dä göstermää, nasıl gösterdik büün. Halizdän, söleyecäm, ani evelki türkülär dä büün burada öttülär bizim ana dilimizdä. Bir genç uşak burada, Vatan için, nesoy gözäl bizim ana dilimizdä çaldı o türküyü. Hepsi, kim oturardı bu zalda, gördüm, ani tikinnendi güüdeleri. Büük becermeklär hem dä pek büük havez var insanda tutmamaa kendi içindä, ama göstermää insannara, ani var bizim kulturamız, angısı lääzım yaşasın, hem dä yaşayacek, sanêrım, ani taa çok yıllar. Bakmadan, ani sıkı sizin büün grafiiniz, saa olun, ani buldunuz vakıt, cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Sanêrım, ani gelecää genä bölä üüsek uurda toplantılara taa zeedä yazacez, çünkü sizi insan şindi bekleer. Allah baaşlasın sizä uzun ömür, saalık hem dä çok yıllar taa çalışasınız bu uurda, yardımcı olasınız, nicä şindiyädän yardımcı oldunuz Gagauziyanın hepsi yaşlı insannarına. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim sölemää, ani büünkü kolvermemiz bizim yaklaştı sonuna. Hem taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün yazdık Gagauziya gün-gündän programasını bir ayırı formatta. Çünkü büün Beşalma küüyündä geçti bir üüsek uurda toplantı, angısını hazırladı hem dä geçirdi Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatın başı Vasiliy Arnaut. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.